Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bertemu lagi kita di channel yang agak kabur-kabur dia punya kamera nih, saya tengok. Sekejap. Oke, bolehlah. Di channel kita yang serba simple, yang jelas-jelas mementingkan isinya berbanding dengan penampilannya. Nah, tadi di ruangan komen, syukur alhamdulillah ada rekan-rekan kita yang komen di ruangan video saya. Ada satu kawan kita nih, saudara kita, dia kasih saranan tentang saya bikin video berkenaan isu jati diri bangsa yang terhakis. Ringkasnya, contohlah, orang Bajau tidak mengaku Bajau, orang Suluk tidak mengaku Suluk. Jadi kita bikin di video, saya pun tidak tahu macam mana mau start dengan tajuk, tapi saya kasih contoh lah. Ada 2 insiden yang pernah berlaku, yang pernah saya alami dulu. Saya kasih contoh dulu, dari contoh tu kita beralih kepada isu. Lepas isu kita cari penyelesaian cadangan dia. Okey. Dulu saya pernah lepak di Pavilion KL, tempat shopping mall yang bergengsi orang bilang kan. Di situ sambil-sambil apa tu kami semua pun berkenal-kenal, bersilaturahim. Ada satu budak perempuan, dia punya muka cun-cun macam Selena Gomez. Cantik. Lepas tu bersalam-salam, saya pun tanya dia lah, awak orang mana? Macam tu lah lebih kurang. Mulanya saya cakap bahasa Inggeris, where are you come from? Lepas tu dia cakap dia orang Sabah. Bangganya saya, orang Sabah dengan wajah secantik itu. Jadi dia cakap dia punya bapa dia orang Timur. Ya. Mama dia dusun, ibu dia dusun, orang dusun dari Ranau, dia cakap. Jadi dia tinggal di Penampang. Jadi setelah itu saya tanyalah, masih pandai memoros kah? Maksudnya masih pandai cakap bahasa dusun kah? Tidak, bahasa kerajaan. Dia cakap aiso. Saya ingat dia main-main. Rupa-rupanya itu setiap perkataan dusun yang dia tahu. Dia tidak boleh. Sedih jugalah. Sedih juga. Saya tanya dia, kenapa kau boleh jadi begitu? Tidak pandai cakap bahasa dusun. Dia bilang, saya lama di KK bah. Nah, tambah saya pening. Lama di KK kan banyak orang dusun. Kita sesama kita boleh berinteraksi, kan? Tapi saya tidak tanya dia lah, saya diam saja. Sayang kan? Dengan wajah secantik itu macam Selena Gomez. Kalau dia masuk unduk ngadau, Sasa boleh menang, tapi Sasa juga boleh kalah. Kalah sebab dia kena disqualified, tidak pandai memoros. Syarat-syarat kan mesti ada budaya dusun. Contoh pertama. Contoh yang kedua, saya pergi main futsal, ada satu orang ni dia punya skill macam Cristiano Ronaldo, tendang sana tendang sini, boleh tahan lah. Jadi lepas kami rehat, saya bersalam-salam sama dia, tanyalah, kau punya bakat bro memang bagus. Ni asal dari mana? Saya orang Suluk, dia bilang. Bapak saya Suluk, mama saya Bajau. Bapak dia Suluk, mama dia Bajau, tapi keluarga dia lebih dominan Bajau, dia cakap. Jadi saya start lah, Bajau meninggal kah? Dia ternganga pandang saya. Okey, saya shifting pergi Suluk. Mengat pakau magta usog. Kosong, zero. Pandai dia cakap, bukan mengingat tapi pandai. Tapi minta maaf bro, dia cakap, saya lama sudah di KL, dia cakap. Tapi okey. Saya cakap tidak apalah. Kadang-kadang hal ini berlaku. Jadi apa kesimpulan yang kita boleh buat daripada 2 insiden tadi, tuan-tuan? Insiden dia ini menunjukkan betapa bahayanya jika jati diri kita sudah hilang dari diri kita. Okey, di IC, di surat beranak masih tertulis suku, bangsa, ras, apa semua ada. Tapi kalau bahasa yang menjadi jiwa dan jati diri kita sudah tiada, apa guna? Ya, tidak ada gunanya bro. Hidup kita seperti layang-layang ditiup angin, dia bilang. Tiada, dia punya tiang asas dia tiada bah. Bahasa sangat penting, kawan-kawan dan tuan saudara-saudara semua. Bahasa sangat penting. Kalau kita perhatikan negara-negara yang berjati diri bahasa dia, pergi Thailand coba contohnya lah. Pergi Thailand. Di mana-mana dia tulis bahasa yang macam tulisan macam cacing, tulisan Krabi, kap tu semua. Walaupun bahasa Inggris bahasa universal, tapi dia orang tetap menekankan bahasa Thailand. Kalau kita pergi Perancis, orang Perancis sebenarnya pandai cakap English, tapi sengaja dia orang tidak mau cakap sebab jati diri bahasa Perancis tu dia orang mau tekankan. Jadi-jadilah wow begitu cakap. Di Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa penyatu kan, bahasa jiwa bangsa. Tapi suku-suku di Indonesia yang ada puluhan ribu itu, dia orang masih bertutur bahasa negeri dia orang. Masih bertutur dalam bahasa negeri dia orang, bahasa dialek daerah dia orang. Jadi kenapa saya tekankan di sini tuan-tuan?
Okey, dalam negeri macam Sabah, memang satu bahasa yang umum untuk menyatukan tu macam bahasa Malaysia atau bahasa Inggeris penting. Penting, memang penting. Tapi bahasa tempatan perlu juga dipelihara. Sebab apa? Dari bahasa ni mengikutlah tradisi lain. Mengikutlah tradisi lain, tuan-tuan. Sekarang ni kalau kita tanya orang suluk, tahukah apa itu tradisi gajah? Gajah. Gajah, tajah, apa? Ditajah oleh Nestum ke apa dia cakap? Gajah. Gajah itu maksudnya kita pergi ke hutan, pakai baju tidak berjahit, makan makanan tidak berminyak, tidak bergas apa semua. Itu bergajah itu macam menunaikan nazar. Tapi sekarang 80% pemuda-pemudi suluk pun tidak tahu apa itu bergajah. Tanya orang Bajau lah, pandai nyanyi lagu leleng kah? Kau ini dia cakap lagu Justin Bieber macam tu punya bagus. Apa pula kau menyanyi lagu leleng? Kan? Okey. Karena kalau bahasa yang menjadi inti, menjadi jati diri bangsa kita itu sudah kita tidak amalkan, maka macam saya cakap tadi, seolah-olah tiangnya sudah runtuh, kan? Jadi di situ ikutlah berlaku kejadian lain. Kita tidak yakin dengan bangsa sendiri, satu, keyakinan kita. Kedua, efek dia, kita tidak akan orang cakap lebih mendekat sesama sendiri. Kan? Jati diri, ini benda penting. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, banyak contoh-contoh, contoh-contoh menunjukkan hal ini sebenarnya boleh ditangani. Kita tengok KK lah, di KK, okey. Kita pergi di Kampung Likas. Jalan pasir, ada orang suluk yang agak upscale sikit. Lepas itu di Kampung Kandang Ayam, ada juga orang suluk dan orang Bajau yang agak apa sikit lah orang bilang. Di dua tempat ini, padahal beberapa meter saja, ada masalah identiti ni. Kan? Yang satu lagi, dia masih suluk, dia masih apa, tapi dia tidak mau mengaku. Di Sendakan, di Kampung Gas dengan di Lepak Meluas. Kampung Gas dengan Kampung Bahagia, sama-sama suluk. Suluk Kampung Bahagia kita tahulah rata-rata daripada Filipin, diorang daripada Filipina. Diorang masih mengamalkan dengan kuat diorang punya apa. Tapi di Kampung Gas kurang. Di Lepak Meluas dengan Sundang, Bajau dengan Bajau pun sama. Begitu jugalah bangsa-bangsa lain. Kalau kita tanya sekarang ini, jumpa orang Brunei di tepi jalan, masih pandai bikin nasi lalap kah? Nasi lalap apa itu? Dia tidak tahu. Tarian adai-adai dia tidak tahu. Orang Bajau kita tanya, masih pandai kah berunsai? Diorang tidak tahu. Alangkah sedihnya. Kenapa begini? Sebab bahasa pun kau pergi kasih tinggal, apalagi elemen lain. Kalau bahasa sudah tidak ada, benda-benda lain yang tradisi macam cara masak, tarian, amalan-amalan tradisional, itu dengan sendirinya akan runtuh. Bayangkan tuan-tuan, kalau hal itu sudah tidak ada lagi, sama siapa lagi kita merujuk? Okey, jadi cadangan untuk mengekalkan hal ini, tiap-tiap satu suku harus mengadakan satu orang cakap macam Dewan Bahasa dan Pustaka punya daftar kata lah. Bikin satu kamus kalau boleh. Ya. So ini identiti. Macam orang Bajau dengan orang Suluk. Saya bagi perbandingan, atau dengan orang dusun, dengan orang apa. Banyak perbezaan-perbezaan dia. Perbezaan ini yang menyatukan kita sebenarnya, yang menunjukkan lebih bagus lagi. Bahasa Bajau, dia bahasa yang terlalu mendalam. Tidak ada di dunia ini bahasa sedetail bahasa Bajau Pantai Timur. Saya kasih contoh. Ini kepala saya botakkan. Di kepala kita ada apa? Ada kutu. Kalau dalam bahasa Malaysia, dia satu saja kutu. Kalau bahasa Bajau, kutu, kulimad, kulisa, embok, enggok, macam-macam. Sotong. Bahasa Malaysia satu sotong. Bahasa Bajau, sotong. Kaloka, kuhita, kulabutan, kanuus, kindat. Apa lagi? Ada dalam 7-8 lagi. Detail. Sangat-sangat detail. Kalau bahasa Suluk pula, dia lebih suka menyingkatkan. Ada satu perkataan, dua maksud. Contoh paling dekat, apuk. Dialah atuk, dialah cucu. Apuk, satu perkataan. Dia kasih begitu saja. Jadi ini jati diri bangsa. Jangan kita hapuskan, tuan-tuan. Ini lebih bahaya lagi daripada COVID-19 ini. Kalau bahasa kita sudah tidak pelajari, habislah. Saya dulu pernah ada jiran, orang Suluk. Orang Suluk sebenarnya jiran dulu. Tujuan dia memang baik laki bini. Dia ajar anak dia bercakap bahasa Malaysia, tapi ajaran dia pula salah. Cermin dia cakap ceramin. Kerja dia cakap keraja. Jadi anak dia membesar pun dengan begitu. Tapi usaha dia bagus, effort dia bagus. Tapi alangkah baiknya kalau dia tunggu orang yang lebih pakar lagi mengajar. Ya, jadi ingatlah tuan-tuan, pertahankan bahasa kita. Berjumpa sesama sendiri kalau boleh, berinteraksi guna bahasa ibunda. Salah satu, guna bahasa ibunda. Setiap kali hari raya macam di Indonesia, kalau pergi Indonesia, kalau diorang sambut, diorang punya hari kemerdekaan, diorang keluarkan permainan-permainan tradisi.
Kita dulu terakhir di pondok tahun 90-an, hujung 80-an, masih ada lagi permainan tek-tek lepok, magdaglahing, semua ada. Sekarang sudah tidak ada. Sekarang sudah tidak. Ini sangat menyedihkan. Ini bukan hal main ya. Jadi tadi cara yang pertama, kalau boleh bikin satu kamus. Kedua, kalau berjumpa sama sendiri, bertegur sapalah. Katalah, satu dusun satu Bugis berjumpa. Tidak apa-apa, sharing-sharing sikit. Ya, yang Bugis try explain ini maksud dia apa, yang dusun try explain maksudnya apa. Ini semua kita punya. Bahasa Bajau orang Brunei pun boleh belajar. Dan orang Brunei pun boleh mengaku itu bahasa orang Sabah itu. Kami punya juga. Tidak salah. Tarian adai-adai Brunei. Orang dusun boleh mengaku itu walaupun orang Brunei yang menari, tapi kami punya negeri yang punya. Alangkah baiknya kan? Contoh. Kalau orang di Semenanjung, lato apa itu semua sudah mulai dijual, ikan bakar Sabah. Dia tidak bilang itu ikan bakar Bajau, ikan bakar Sabah dia cakap, makanan Sabah. Alangkah bangganya kita punya identiti. Okeylah, tuan-tuan dan puan-puan. Jangan lupa pesanan saya tadi, pertahankan jati diri bangsa. Benda pertama mau jaga bahasa.